WI. Kelihatan ininya. Ini RAM bawaannya guys, RAM bawaannya Samsung. Oke, kita upgrade juga pakai Samsung, beda versi tapi tenang, nanti bakal kebaca karena tipenya sama. SCO11. Oke, kita pasang. Oke, ini RAM barunya. Oke, ini RAM. Tinggal masukkan, pastikan sejajar, habis itu klik sampai bunyi klik. Oke, kita pasang lagi. Kita tes nyala. Oh, ribet sekali ya. Dan ini nyala. Kalau menyala berarti tandanya dia masuk. Ini ada notifnya ya. Oke, tinggal kita klik continue. Setelah klik continue nanti dia akan booting sendiri ke Windowsnya. Ini menandakan RAM-nya normal ya, nggak ada kendala. Oke, kita mau kirim pakai Gojek ke alamat usernya. Oke, sekian info dari channel saya ya. Nanti info update selanjutnya akan diinfo di channel lagi. Wah, ini dia. Bagi yang mau upgrade SSD ada slotnya. Ini harddisknya. Oke, see you, bye bye.